Datang bagurau dek dari Singkarak. Lah lamo kito dek Mak Etek tak basuo. Lagu Ramadan, harimau daman dek taragak. Musim pabilo nak basuo, kini sendiri di sini mencarimu, tak tahu di mana. Terakhir. Lai Dahir, bapasan pulo ka Nek Lia. Baa kok patuik itu tu adiak bakato tu, Diak? Sandiri di sini bakatokan, Wani Tinggi ado urang, Harimau Damam ado urang, Tigo Sapatiak ado pulo, anak duduak sinan tu ado pulo urang, bakatokan pulo sandiri tu. Jaleh denai iyo surang Dahir. Samanjak puaso, ai dedek lah marando dek Dahir. Kok nan duduak dakek tan Dahir tadi, itu kawan ambo. Putra Paris? Dari Putra Paris. Bapak sapukan dia, ya. Dari situ perkataan tu doa maya, "Ya Allah Rabbi, takabul aja lah minta." Kita mau mengaminkan. Oh. Paguno Singkarak. Dari Paguno dari Singkarak, bapasan ka Putra Paris. Kalah tarangan dek Putra Paris tu, sabanyak urang duduak di siko, ditunjuak sajo ka nan surang, kalah karati juo tu. Tadi ya. Kok Paguno Singkarak, Putra Paris nan ka disabuik. Lah baragi bana, kain putiah wai samalam ko. Nan lah Rumi, Bang Rizky, Bang Coki, denai manyambuik Bagindo, hati jo jangkuang digaduahnyo. Aku selalu maingatmu, doakanmu setiap malamku. Semoga tenang kau di sana selamanya. Ko Mak Edi alah mambayia balanjo. Oi sate lia Mak Edi, tolong lalukan. Oh, dah jadi. Batanyo pulo ka adiak dia ko. Bajajan, tolong dijadikan. Kok kamu-kamu sajo, ya? Apa ni? Jikok itu, oi nan Dair tanyo, tabukolah Dair, bia dibisiakkan. Kok disabuik bana di malam ko, mungkin marusak kabake badan. Aku selalu mengingatmu, doakanmu setiap malamku. Semoga senang kau di sana selamanya. Terima kasih. Itulah saya dari tigo saudara. Sahinggo lagu dari ko, dek karano ado kaparluan pulo, guru kami sampai di siko dulu. Mako oleh itu, tasingguang kareh talatak ka turun, rila jo maaf pamanuan. Nan baju kuniang ko naiak, lagu lain beko ari pado maaf. Halo juga. dari Putra Paris. Iyo model itu, tiga saudara. Kalau gadang aia, iyo silo ka pangka. Itu pasan dari Putra Paris. Ditinggalkan dulu kandak dari Medi, diputa pulo lengkok ke lembaga. Barikuik kito naiakan. Jadi, barikuik kito naiakan kandak dari Sisi Aluih, 20 tahun lagu bakandakan, kacancang kambiang kito dulu. Ko antah sadiah lagu ko, antah gambira ko Sisi Aluih. Cuma bapantun naga sanabo dulu, akiahlah lagu kacancang kambiang. Tibo rombongan dari Solo, jauah jo dakek dari Baturih. Disingguang kapalo caniago mangko ka paniang, dicabiak nan iko batambah semok, dipandang nan di awak batambah lesu. Cancang kambiang lagu ah. Oh, terima kasih. Lagu nan iko dipapanjang, dek rokok abih, mancari rokok sabanta dulu. Cuma bapasan ka CK 21, ko bukan mancari lapiak nan lain, ko CK 1, memang batua rokok ko nan abih. Itu pasan dari Wan Dedi. Dari 56, dari Talawi. Ya, dari 56, lagu dipapanjang, niat pulo rancakkan sanabu, sudah tu tiga bulan baju kuniang, nan jama manduang-manduang sajo. Oke, ya. Lai dayeh bapasan pulo ka Wan Edi. Ajo ka dicabiak ka ateh lago Wan Edi. Sejek ka lah diturunkan dek ketua. Daripado makan ati tibo di ateh, ado duduak salah siko sudah sudah deh. Ah, Wan Edi, kalau rokok abih, iyo ka Sungai Tarab japuik Wan Edi. Reni Pakan tu lah masiakan duo bungkuih, Pak. Ko jujur dikatokan, nan sabananyo marokok bana nan abih, bukan mancari alasan nan lain. Nah, Wan Edi, lagu dipapanjang. Dari sisi atu, lagu nan iko dipapanjang, samantaro mikro dipacik ka baju kuniang ko, nan lia tolong badek bagoyang lia, tu kandak dari sisi atu. GBC nan baru tibo, silakan marapek, samo dalam kito duduak. Apa goyangnyo, ya? Dari tadi apa goyangnyo, Bang?